Gwnang Suraj Debbarma, chwng tamo bagwi o convention ma khai. Takhorok bukhorok norok bo swngjagwi tongo, chwng bo swngjagwi tongo, jotono swngjagwi tongo, Tipra Motha tamo siring siring. Norok tamo khai tong, tamo bagwi choba kwrwi kha. Obo hai koyekta proshno khai tongo. Norokno already chini warriors rokno, chini leaders rok aboni uttor rwkha. Bahai khe lukurokno chwng kok sanai, tamni bagwi bahai khe chini choba wngwi tong. Norok jotono sai manna, Maharajani Tipra Accord ni second round boithok 3 tarigo wngnai, tei 3 tarik December. Norok jotono sai mano, chwng 125th Amendment Bill no dakti dakti pass khainani bagwi Maharaja tei chini Tipra Motha chwng demand khai tongo. Tinini chini shitkalin adhiveshon suru wngkha. Lok Sabha adhiveshon 20 tarik December jora cholenai. O khepeno chini bubagrani bahaino demand wngwi tongo. O khepeno 123 Amendment Bill no bahaino pass khainani. Chini Tipra Accord bahaino parameter set khainani takhuk tei bukhuk song. Thasingno ang muito sikari kha 3 tarik hwnmani thasingno BK sir ano phone khaio. 3 tariko thangna nangnai. ADC ni bagwi, Tiprasa ni bagwi kok sanani bagwi thangwi tongoba, parameter thik khainani bagwi thangwi tongoba, tabuk thangphuru le ADC rok kisa ani thangnani phainani khoros bear khaidi hai hinwi BK Rangkhol sir ang sakha, sir, jotono thangnani tongmani flight ticket, Tripura bobono tongmani nini gari bebosta khai rinai chwng ta uanadi, ang tini bono boni ticket ni bebosta rok akorok khai rinai. Hwnkhe chwng chongkha chini Honorable Chairman, chini Bubagra, tei chini Honorable CM Purno Chandra Jamatia, borok khorokthamno obo tabukni discussion no rohornai hinwi. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok khwnabai khwna, aswk ang kok elaborate khe saliya. Khowai. Ang jodio Tuidu Ompi ni voter, ano norok Khowai o lamsogwi, Khowai o MDC swnamkha, Khowai o EM swnamkha, norok bai tongwi sukhe dukhe ang tabuk norok bai nok thansa. Kwbangma district, kwbangma block rogo Bubagrano hamya sawi, Bubagrani nukhungno hamya sawi, Bubagrani against o kok khorang kotor khainani chengrwk chengrwk wngwi tongo. Kintu chini sodor, Sipahijola, Khowai, agebo tongo, tabukbo tongnai, thinangbo tongnai, Bubagrani loge chwng ma tonglainai, takhuk tei bukhuk tong. Bubagrani Tripura hasteni heart, chini Tiprasarok indigenous regional party ni heart wngkha Khowai tei Sodor. O Sodor sara chini Honorable EM sir tongoro Rabindra Debbarma. Bo saimano chini oroni je chini borokrokni regional party ni mane, borokni mejaj bo bahai. O jagao kokhono chwng Bubagrano chennani bo riya, Bubagrano hamya sanani bo riya, Bubagrani sena, Bubagrani vanguard, Bubagrani sampli wngwi chwng bono protect khe ma tongnai. Tamni bagwi hinkhe chini Greater Tipraland no chwng dakti dakti implement khainani, Tipra Accord implement khainani, apamor chini constitution solution, chini land protection, chini education development, chini infrastructure development rokno chwng tabuk dakti dakti no nangwi tongmani bagwi chini Tipra Accord dakti dakti implement nangnai, chini Greater Tipraland chwng kok phano yakarya, takhuk tei bukhuk song, Bubagra bo yakarya, chwng bo yakarya, chwng kebo yakarya. Kintu jora tongo, somoi tongo, bophuru no musui warnani hinkhe mosa aswk kotor, singho aswk kotor, bua aswk kwchwng. Haiphano o musuino bophuru chopropnai, bophuru romnai. Aboni bagwi bobo phatsa phaima bai phatsa chopropmaya, jora nango, sep nango, jaga nango. Aboni bagwino Bubagrani policy, Bubagrani uansukmung kubui kubuino kubui phaisingno thangwi tongo, right direction no thangwi tongo, bono ekmatro chini leader, takhuk tei bukhuk song. Tei kubunni phasing phirogwi naharnani kunu chini tei sujuk kwrwi. Aboni bagwi chwng jotono tonglainai, Bubagra bai tongnai, thwikhe Bubagra bai thwilainai, o kok thaisano. Maharaja ki! Bubagra ki! Jotono.